Dise Klauss vondoag haundelt sikj om Mame un Pape veloten. Wäa haft de Klauss mol jehorcht äwa YouTube? Jo, doa sent some. Dee hab ekj doa nopp jedonen. Un ekj see daut vondoag dän Dach bie ons, daut wie haben, jleew ekj, een Problem unja ons, nich aulewäajen. Some doonen see veleicht too wiet veloten. Oba waut sajcht Gottes Wuat aun Mame un Pape veloten? Oh, dan denkj jie fuaz aun daut haundelt sikj om befrieen. Un daut uk. Wie haben mearere Varsch, wua daut sajcht, de Mensch, dee saul Mame un Pape veloten un dan saul dee met siene Fru toop een Fleesch woaren. Un ekj well daut oba noch een bät breeda bekjikjen aus bloos befrieen. Ekj hab mie doa een bät nenjeloten en Varsch säkjen enne Bibel un uk finjen, waut meent daut. Ekj hab, jleew ekj, acht veschiedenste Städen, waut ekj jefungen hab. Na, doa sent mea, oba de Hauptdinj, waut ekj doa rutnämen deed, von Mame un Pape veloten. Un daut es nich bloos wäajen befrieen. Un dan sent doa bie mearere Varsch, waut wie finjen, waut doamet to doonen haft. Wan de Mensch, hia sajcht daut, wan de Mensch Mame un Pape velat. Soo, waut es de Unjascheet von een Mensch un een Kjint? Well, wie sajen emma, wan onse Kjinja, wie haben Kjinja, wan dee uk aul befriet sent, dan sent onse Kjinja, nich? Oba de Enhault von de Bibel finj ekj daut, wan et ieescht een Mensch es, dan sent some Ordnungen un Räajlen un Vespräakjungen en de Bibel aundasch, aus soo lang aus daut een Kjint es. Soo, wan een Mensch oppwausen deit, wie kjennen sajen, es natieelich kloa, daut wan een Mensch ieescht oppwausen deit, dan saul dee Mame un Pape veloten un selfst veauntwuatlich woaren. Well, waut meent daut? Bloos ut däm Hus ruttrakjen? Ooda waut meent daut? Ekj jleew, daut haft noch waut deepa, helt aun de Haunt, aus bloos ut däm Hus ruttrakjen. Soo, wie wellen some Varsch een bät äwagonen, dan well ekj wada some Erkjläarungen moaken äwa daut. Wie finjen 1. Mose 2,18, doa sajcht et, daut es nich goot, daut de Mensch auleen es. Gott muak däm ne Fru. Soo, hia finj wie aul, daut es nich goot, een Mensch auleen sennen. Un dan wudd wie sajen, na, wan daut Kjint blift bat 60 Joa bie de Elren, dan blift et uk nich auleen. Oba hia rät et von een Mensch, waut nich mea one Elren veauntwuatlich es. Daut es goot, wan dee ne Fru haft. Daut es een Varsch. Na, de näakjste Varsch es 1. Mose 2,24. De Maun velat Mame un Pape un woat een Fleesch met siene Fru. Ekj hab nich de gaunze lange Varsch oppjeschräwen, oba de Enhault von waut sikj haundelt om Mame un Pape veloten. Soo, dee velat, de Maun sajcht et hia, aundasch sajcht et de Mensch. Un wie finjen uk en de Bibel, Gott, dee muak dän Mensch un dan noch ne Fru. Soo, daut hieet sikj een bät soo aus wan de Frues nich Menschen sent, hè? Daut sent mau Frues? Ekj jleew daut nich. Ekj jleew, Frues sent Menschen soo goot aus Mana. Oba dee haben äare Städ. Gott haft een Plon fa dee, fa de Frues, uk fa de Mana. Un de Enhault von dit es de Menschheit, kjenn wie sajen, dee saul Mame un Pape veloten un dee twee sellen een Fleesch woaren. Na, 1. Mose 12,1 sajcht et, Abraham, hee jinkj ut sien Voda sien Hus rut no een aundret Launt. Soo, hia es aul een Varsch, waut nich to doonen haft met befrieen. Hia roopt Gott Abraham rut ut sien Heimatlaunt, kjenn wie sajen, ut sien Hus, ut sien Vaterhaus, un hee saul sest wua han gonen. Un wie woaren mea soone Varsch finjen. 1. Mose 24,7 sajcht et, Gott neem Abraham ut sien Voda sien Hus rut un gauf am een freschet Heim. Dan hab wie Matäus 19, Varsch 5. Hia rät et von Mame un Pape veloten. Un de Maun un Fru woaren toop een Fleesch no Gott sien Wellen. Dan hab wie Markus 10, Varsch 7. Aum Aunfank muak Gott een Maun un eene Fru. Doawäajen saul de Mensch Mame un Papa veloten, un dee twee sellen een Heim aunfangen. Dan Efeesa 5:31, doa sajcht et uk, de Mensch saul Mame un Papa veloten, wiels hee woat een Fleesch met siene Fru un Maun, no Gott sien Plon. Markus 10:21, Mame un Papa veloten, om daut Evangeliums haulwen. Soo hia hab wie wada een aundren Enhault aus bloos toom befrieen. Aus et rät von de Mensch ooda een Maun, dan mott wie denkjen aun erwachsene Menschen. Utjewossene Menschen. Utjelieede Menschen, kjenn wie sajen, jo? De Kjintheit losjeloten un wie sent Mana jeworden, ooda Menschen jeworden. Daut sajcht nich Kjinja velot Mame un Papa, daut sajcht Erwachsene. Daut hab ekj, daut finj wie nich en Varsch, waut ekj junt kaun oppjäwen, oba daut kjenn wie kloa vestonen, daut haundelt sikj nich om daut Kjinja sellen Mame un Papa veloten. Dit sent Menschen, waut oppjewossen un veauntwuatlich sent. Kolossa 3:18 bat 21 es een sea feinet Musta, kjenn wie sajen, een sea feinet Rezapt von dit. Doa rät et von, de Maun saul leewen, un de Fru saul unjadon sennen, un de Kjinja sellen jehuarsom sennen, un Vodasch, vebittat june Kjinja nich. 1. Korinta 13:11 sajcht, Paulus sajcht, dan aus ekj een Maun wia, dan deed ekj daut Kjindische loosloten. Hia daut met Kjindisch sennen. Soo, waut woa wie nu von dise Sach moaken? Mie jankat doa een bät von to räden, waut doavon sent Erfoarungen, waut wie jemoakt haben. Selfst ekj un miene Fru, dan aus onse Kjinja von Tus jinjen. Un ekj kaun uk sajen, dan aus onse Kjinja to Welt kjeemen. Doaraun hab wie Erfoarunk, wie hauden acht Kjinja. Un dee sent aula von Tus jegonen, dee sent aula Menschen jeworden. Un waut doo wie met dee? Soo, daut rät hia nich soo sea von daut de Elren sellen Kjinja loosloten, aus daut de Kjinja sellen veloten. Soo, un daut es sea selfstvestentlich. Ekj jleew nich, daut wie Elren sea leicht woanämen, sajen: Kjinja, nu fuat hia. Jie sent lang jenuach tus. Nu meent daut veloten. Doawäajen rät daut von, de Mensch saul Mame un Papa veloten. Ekj un miene Fru haben väl Beläfnisse jemoakt, wua Probleme sent, daut Kjinja nich loosjeloten haben von de Elren. De Partnasch haben beid nich loosjeloten von de Elren. Un oba een grootet Poat, waut wie doa finjen, es uk, daut de Elren loten dee nich loos. Soo, un hia kjenn wie en veschiedenste Directions nengonen, daut, waut meent daut loosloten? Un waut meent daut dee reed moaken, daut wie dee loosloten kjennen? Groote Veauntwuatunk fa de Elren, äare Kjinja opptotrakjen no Gott sien Plon. Doa, wua de Schreft räden deit von onse Kjinja opptrakjen, doa es et meist aulewäajen hinjaraun, soo aus em Harn. Soo de Idee von Kjinja opptrakjen es, daut wie dee reed moaken doonen to Menschen, daut doa, wua dee von Tus gonen, daut dee reed sent, unja Christus, unja däm Harn to sennen, met eene Veauntwuatunk en Heim auntofangen. Een freschet Famielje, kjenn wie sajen, wan see befriet sent. Un wan see nich befriet sent, een Heim aunfangen met eene Veauntwuatunk, waut nich mea een Connection es met de Elren. Soo de Plon Gottes es, soo aus en Kolossa 3, doa finj wie disen rajchten Plon, waut ekj jrod sajen deed, de Unjatänichkjeit, waut Gott jeplont haft von Gott no Christus, no de Maun, no de Fru un no de Kjinja. Un ekj saj, daut es soone Kjäd, waut aun dise Säajnungen Gottes un dän Plon Gottes aunhenjen deit. Un daut wie onse Kjinja fa daut reed moaken doonen, daut dee reed sent toom selfststendich woaren un wieda buaren, wieda enne Welt schaufen, un nich bloos daut, wieda Heime moaken met Famieljes. Finj wie uk en 1. Mose, daut Gott sajcht: Jie Menschen, jie sellen junt de Welt unjadon moaken. Vemieet junt un harscht äwa de gaunze Natua. Soo daut es een Befäl von Gott, waut hee ons jejäft haft, un daut wie dee Dinj von ons Kjint, wua daut jebuaren woat, aul aunfangen doonen, met daut reed moaken, daut daut een Poat woat haben, aun sikj de Welt unjadon moaken un to schaufen. Soo daut es de natieelja Plon. Un weet jie waut, daut befrieen un von Tus gonen es een grootet Poat, een natieelja Plon, waut Gott haft hia opp dise Welt, wua wie sellen no sien Wellen schaufen. Daut es nich onbedinjt een jeistelja Plon, oba daut es een gooda natieelja Plon, om daut wie daut Jeistelje kjennen jlekjlich läwen, wuatoo wie hia opp de Welt sent. Doatoo haft hee ons dit Musta jejäft, woo wie daut doonen sellen. Numma 2, de Plon Gottes no Kolossa 3 finj wie soo rajcht goot. 18. Varsch: Frues, siet june Mana unjadon, soo aus een Har. Un weet jie waut, mie es daut soo interessaunt. Soo aus een Har. Soo, wie kjennen sajen, daut es gaunz automatisch, selfstvestentlich, daut ekj un du aus een Maun sent Gott unjadon. Daut es kjeen aundre Wol. Väle, väle Menschen doonen daut nich, oba daut es Gott sien Plon. Wiels ekj un du aus Mana, waut hee Adam moaken deed, hee muak dän Mensch am aus een Äbenbilt, un hee muak een Mensch, waut onjefäa soo wia aus hee. Soo doawäajen haft hee dän Plon doa. Wie finjen nich een aundren Plon aus daut en de Bibel, daut du un ekj aus Mana woaren Gott unjadon sennen. Un opp soo aus wie Gott unjadon sent, soo sajcht et de Frues, sellen de Mana unjadon sennen. Un wie finjen en 1. Korinta 11 sea kloa, daut äwens es de Fru unja Gott krakjt aus de Maun es. Un daut es daut jeistelje Poat. Daut natieelje Poat hia opp dise Welt haft Gott daut jeplont, daut de Frues de Mana sellen unjadon sennen, un hee haft daut jeplont, daut de Mana woaren de Frues krakjt soo sea leewen aus Christus de Maun leeft. Soo daut es een feina Plon. Un wan daut doa es, dan es de Fru en jlekjelja Toostaunt, wan see kaun unja Maun sennen, soo jlekjlich aus du un ekj aus Mana sent, daut wie unja Christus kjennen sennen. Daut es Eenichkjeit, daut es gaunz krakjt no Gott sien Wellen. Un dan dise Jehuarsaumkjeit aun de Kjinja. Daut kjemt doa fuaz unja. Un doa sent väl Vespräakjungen von, daut de Kjinja, wan dee woaren jehuarsom sennen, äare Elren, dan woaren see lang läwen. Soo wie kjennen sajen, dee woaren läwen met een scheenet, erfeldet Läwen. Daut es waut Kjinja woaren läwen, wan dee doa unja sent. 19. Varsch sajcht: Mana, leeft june Frues un siet nich betta jäajen dee. Soo, dit es een connection. Soo, wan wie loosloten sellen von de Elren, es om daut dit passieren woat. Daut daut komen woat. Dan de 20. Varsch: Kjinja, siet jehuarsom june Elren en aule Dinj, waut däm Harn jefelt. Soo, dit es Gott sien Plon. Dan, wuarom sajcht de näakjste Varsch, weet jie aul waut doa steit? Vodasch, vebettat june Kjinja nich. Soo, hia es wada een sea deepa connection met de Woarheit von Gott sien Plon, daut de Vodasch sent veauntwuatlich, nich bettre Kjinja to kjrieen. Un daut seenen wie vondoag dän Dach soo väl, daut väle Kjinja sent vebettat oppjetrocken. Väle Elren, väle Lied von dee, un dee haben noch eene Bettanis von junk von de Elren. Waut es doa hia passieet? Dan Efeesa 6, Varsch 1: Kjinja, siet jehuarsom june Elren en däm Harn, wiels daut es goot. Soo, dis connection es emma gaunz toopjeflochten. En däm Harn. Daut es waut passieren saul. Dan de tweede Varsch sajcht: Ieet Papa un Mama, daut es daut ieeschte Jeboot, waut eene Veheetunk haft. Soo fa Kjinja es daut eene groote Veheetunk, opp Mama un Papa ieren. Wanea hieet Mama un Papa ieren opp? Daut es eene gaunz aundre Sach, Mama un Papa ieren, aus jehuarsom sennen. Bie auledäm es een Jehuarsom een Ieren to Mama un Papa. Oba daut Ieren finj ekj nich, daut daut jemols opphieet. Even miene Mama un Papa sent jestorwen. Ekj kaun dee vondoag noch ieren met daut, waut see mie jedonen haben. Ekj kaun vondoag noch de Dinja doonen, waut see mie jelieet haft, waut äa noch eene Ea es. Daut hieet nich opp. Oba jehuarsom sennen aun miene Elren, daut hieet opp, doa wua ekj een Mensch woa. Ho, waut wie sajen, dan bruck ekj nich mea de Elren jehuarsom sennen, un see denkjen, doonen waut de Oola sajcht. Horch nich doano? Weet jie waut? Wan dise Kjäd doa es, dan es daut eene connection, dan hab ekj aus Voda ooda mien Voda, dee haft mie soo jelieet, daut de Jehuarsomkjeit äwa switcht no eene Ea. Un bloos een Biespel, wan miene Kjinja aun Gottes Wuat läwen un dän Jeist Gottes foljen, ekj kaun kjeene jratre Ea kjrieen von an, aus wan ekj daut moak. Daut es miene väl jratre Ea, wan ekj enwoa, see läsen de Bibel un see finjen een Grunt, wuano see läwen, aus wan see sajen to aundre Menschen: Papa haft mie soo jelieet, doawäajen doo ekj daut. Soo, hia bruck wie to kjikjen, waut Gott sien Plon es un waut werkjlich eene Ea es. Un hia kjemt daut nenn, Mama un Papa veloten. Onse Kjinja motten ons veloten, om daut see kjennen een Partner, een Fleesch woaren. Wan see wellen onse Ideeen, ons Heim, onse Räajlen, onse Ordnungen metnämen un de aundre Partner well uk, dan kjrieen see Zank. Daut es waut passieren deit. Soo, wie brucken loos to loten. Daut es Gott sien Plon. Doawäajen saj wie de Varsch emma wada un emma wada, Mama un Papa veloten. Dit Bilt, waut miene Grootdochta jemolt haft, es jant sent een Set Mama un Papa, un daut sent daut aundre Set Mama un Papa. Un de Jung, dee haft mau met een Hunt must tofräd sennen, un de Dochta haft een Pieet jehaut. Daut es eene Veschiedenheit. Hia es dit, fält daut han to schriewen veloten, un hia fält han to schriewen veloten. Un nu well ekj junt oba erkjlären, dit veloten, daut haft to doonen met, dise sent veauntwuatlich, daut loos to loten un daut loos to loten, om daut see een Heim woaren. Daut es waut passieren saul. Daut es nich soo wichtich, daut de Elren de Kjinja veloten, aus daut de Kjinja de Elren veloten. Oba weet jie waut? Wan wie aus Elren dan noch bestalen doonen, wan jie junt befrieen, dan hoolt daut, waut ekj jelieet hab. Dan es et schwoa fa Kjinja daut to doonen. Dan motten see mau eemol eene Entscheidunk moaken, waut jane Elren es. Un wan wie et oba lieren doonen, daut jie sellen loosloten von Tus un jie sellen een Heim woaren, om daut et Heim schauft, dan derwen see nich jane Elren Dinja doonen, waut de Elren niemols jedonen haben. Un daut es een Loosloten. Soo, wie woaren noch een kjlien bät wieda gonen. Vodasch, reizt june Kjinja nich toom Zorn, trakjt dee opp en de Zucht un Vemonunk toom Harn. Un hia wudd ekj nu aul jlikj, ekj hab lota de Varsch, oba een kjlien bät von to räden, waut Gott sien Plon es en daut niee Bunt. Hee sajcht, vom kjlansten bat däm jratsten. Soo, waut meent daut? Ha, noch weet jie nuscht von waut ekj räd, doo jie? Oba hee sajcht, hee well een nieet Bunt moaken. Wiels daut oole, waut hee gauf to Mose un daut Volkj Israel, daut sach hee, daut schauft nich. Doawäajen wull hee dit vebätren, un doa wull hee een nieet Bunt moaken. Un doa sajcht hee, ekj selfst, daut meent Gott, hee selfst well sien Jesaz en ons Hoat nenschriewen un en ons Senn nenlajen. Un ekj well dien Gott sennen un du saust mien Kjint sennen. Soo hee nemt dit jeistelje Poat, Kjintschoft, von de Elren gaunz wajch un sat daut aun ons erwachsene Kjint nenn. Un dan sajcht hee: "Un jie sellen mie aula kjanen, vom kjlansten bat dän jratsten." Soo, waut meent daut? Dit es een Dinkj, waut wie Elren sellen ut de Bibel nämen un onse Kjinja metjäwen. Nich bloos wan see sikj befrieen, oba doa, wua see disen Jeist Gottes kjrieen, doa, wua Gott sien Jesaz en ons Hoat nenschrift. Daut sellen wie aus Elren Aunerkjanunk jäwen, daut daut es nu Gottes Kjint, un Gott woat daut Kjint weeten loten, em Hoat, derch sien Jeist, woat dee daut weeten, waut hee to doonen haft. Un doatoo brucken du un ekj aus Elren, Mama un Papa, wie brucken loos to loten, de Veauntwuatunk opp de Kjinja to lajen, om daut see selfst kjennen Entscheidungen moaken. Nich bloos soo aus wie Menschen Ordnungen haben, daut sajcht, soo aus Christus daut jeplont haft fa ons. Dan komen doa sea väl Dinja met nenn. Wie woaren ons doa mol een kjlien bät dolla nenloten. Ekj weet nich, woo junt daut jeit. Ekj kjan junt nich aula. Oba daut, ekj näm daut, waut wie beläwen, woo väle Menschen noch emma, dee kjennen 60 Joa oolt sennen, oba dee haben noch emma een Konflikt tweschen Maun un Fru, wan see nich haben loosjeloten. See hucken noch emma met een Schinken aun Mama un Papa äa Nast. Daut es, wua see noch hucken. Un met daut haundlen see tweschen sikj. Daut es, waut väl passieren deit. Soo, ha wie, ooda ha onse Elren, ooda ha du un ekj, un daut halpt nuscht nu to onse Elren räden. Ekj well to junt Elren räden, waut hia sent, un junt Kjinja räden, waut hia sent, daut jie kloa moaken, daut wie een biblischen Grunt haben aun dise natieelje Sach von Kjinja loosloten. Nu well ekj een kjlien bät nengonen aun de natieelje Oppgow. Jo, Jelt moaken, soo aus wie daut haben. Ha du un ekj aus Vodasch onse Junges reed jemoakt, daut wan dee ieescht dän Jeist Gottes kjrieen, un ekj well de Joatstal nich sajen, ekj hab jesajcht tweschen 16 un 20 Joa, ha wie dee reed jemoakt, daut dee woaren enne natieelje Jeltvewaultunk met dän Jeist Gottes, waut hee en äa Hoat nenschriewen deit, Entscheidungen moaken, daut daut woat daut passieren, waut Gott säd aum Aunfank: "Moakt junt de Welt unjadon." Un ekj well von de twee Sieden räden. Sea väl von de rikjere Vodasch, dee jäwen äare Junges un äare Mejales een grootet Hab un Goot met biem Befrieen. Sent sea feine Elren. Ekj well daut nich veachten, oba ekj well junt sajen, waut daut deit. Soone Menschen kjrie wie en ons Office nenn, dee sent bankrutt jegonen. Wuarom? Waut es hia passieet? Weet jie waut? Dee haben nich jelieet, de Trappen to nämen, waut to nämen fälen. Wie kjennen nich een Kjint von de tweede Trap no de 10. saten. Wie haben daut Jelt, doawäajen kjenn wie daut doonen. Du brukst nich aul dit, waut aundre motten doonen. Sikj wua Jelt lieen, ooda wua nat aunfangen, ooda wua billich aunfangen. Du kaust fuaz dise Stoop nämen, ekj woa die halpen. Un daut sent dee, waut bankrutt gonen. Sea väl. Nich bloos daut. Daut sent dee, waut Eheprobleme haben. Wiels dee vestonen sikj met väl von daut nich. Un hia sent dise Dinja, waut ekj utjefungen hab, wan wie de Kjinja loten, eendoont woo rikj du best, oba lot diene Kjinja de Stoopen aula nämen. Woo kjenn wie daut doonen? Ekj wudd sajen, väle, dee doonen daut nich. Doo dien Jung von 12 Joa, von 8 Joa aunfangen to erkjlären, woo du schaufen deist. Väle, dee haben daut soo, dee jäwen die bloos een bät Jelt. Jo, du kaust 20 Dolla de Wäakj haben, ooda 200 Peso, ooda 500 ooda 1000, daut es soo veschieden aus de Elren haben, jo. Eena kaun mau 10 Peso. Un daut es uk goot. Oba noch väl bäta es et, wan see aun diene Buarerie metgonen. Ekj saj emma, wan ekj de Farma Moot toospräakjen doo, daut see sellen äare Kjinja methalpen, dan saj ekj, dan doo dee 5 Joa trigj gonen, waut du jedonen hast, dan jieda Joa seien, waut et äwajebuat haft, daut de Jung daut kaun seenen von 16 ooda 14 Joa aun aul, daut hee weet, woo daut schauft. Wan hee ieescht 18 Joa es un well aunfangen to schaufen, daut hee sikj daut selfst kaun uträakjnen, woo mott ekj schaufen, daut et Farma schauft. Een Budget moaken. Kaun eene gaunze Jeltklaus hia haben. Oba dit es een natieelja Poat. Een Budget moaken meent een Haushaltsplan, daut du weetst, waut du brukst toom äten. Un daut de Jung daut weet, wan hee sikj befrieen well, ooda hee well auleen gonen, ooda hee well een Hus kjeepen, daut hee weet, woo väl Tax aun een Hus es, waut een Hus kosten deit, un woo väl hee woat motten vedeenen, daut hee daut afforden kaun. Wan du nemst un tolst am daut Hus, dan weet hee daut aula goanich. Wan du nemst un liest am daut Jelt, kaun een Hus buen, dan weet hee daut aula nich. Oba daut hee met daut bekaunt es, waut passieren deit, waut et kosten deit. Noch eenalee, waut needich es, de Kjinja to lieren, daut dee nich von doa, wua wie aus 60 Joa Mana opphieren met buaren, doa well dee von doa bloos wieda buaren. Un daut kjemt nich bloos en 60 Joa, kjenn wie onse Kjinja daut lieren, daut kjemt von wua dee jinja sent. Doa bruck wie daut to lieren. Aul dise Dinja, dee bruck wie reed to moaken, daut wan dee von 18 ooda 20 von Tus gonen, daut wie kjennen loosloten. Daut wie nich soo derwen denkjen, wie motten dee noch schlapen, bat dee 30 Joa oolt sent. Miene Erfoarunk es, even onse Kjinja, Junges, Schwieasäns hab ekj nich soo goot beläft, oba met de Junges, daut von 18 bat 25 Joa, daut es, wua dee werkjlich mol veauntwuatlich woaren. Dee deeden nich krakjt toojlikj, oba von 18 Joa wia ekj gaunz kluak jenuach, daut ekj wudd jesajcht haben: "Goot, jie kjennen junt befrieen." Dan dreht om schaufen. Oba dan mau eemol wort ekj en, daut schauft noch nich aula. No 25 Joa, dan mau eemol, dan fangen see aun to foten. Dan wieren see veauntwuatlich. Dan fangen see aun to räakjnen. Wan see sikj wullen Foatich kjeepen, dan talden see sikj äwa, aus see de Tolings wudden moaken kjennen, un see talden sikj äwa, waut see besied noch aula wullen doonen, aus bloos een Foatich haben, un dan fangt daut aun to schaufen. Un soo scheen, wan wie daut jinja aunfangen doonen. Moakt june Junges un june Mejales bekaunt met woo jie schaufen. Oba wan jie rein aul unja Null sent, dan woa jie nich väl bekaunt moaken, nich? Waut halpt dee daut? Oba dan kjenn wie veleicht trigjkjikjen un sajen: "Na jo, wan ekj daut haud kunt lieren." Daut es wuarom wie de Klauss vondoag haben. Daut wie daut lieren wellen, dise, onse Kjinja reed to moaken fa daut. Soo, dit sent natieelich, un wie haben een bät aun eene aundre Sied noch nenjegonen. Spricha 1,8 sajcht et: "Jehorch de Zucht von dien Voda." Un doa well ekj june Junges, de Junges aula sajen, jie jinjare Lied. Jehorch june Vodasch äare Opptrakjunk. Ekj weet daut, wan wie jung sent, dan jleew wie, wie weeten aul goot. Oba wan wie ieescht 25, 30 Joa sent, dan hab wie aul some Fäla jemoakt, wua wie jelieet haben, daut schauft nich aules, aus ekj docht. Doawäajen sajcht de Bibel aul: "Horch no dien Voda." Doa sent twee goode, weise Dinja toom Weisheit kjrieen. Eent es däm Voda froagen un horchen, daut aundre es utfinjen, groote Fäla moaken, dan lieren. Un dan kaust du die wälen, waut du west. Oba de Bibel sajcht: "Horch däm, velot daut Jeboot von diene Mame nich." Wan daut niee Bunt, horch emol. Un doatoo well ekj junt Elren, ons Elren sajen, hab wie onse Kjinja uk opp däm Grunt von de Bibel jelieet, daut dee weeten, waut daut niee Bunt es. Daut dee weeten, see woaren veauntwuatlich, uk em Jeist solche Entscheidungen to moaken. Daut see dee Erkjantnis haben, waut doo ekj un waut doo ekj nich. Waut moakt mie onjlekjlich un waut moakt mie jlekjlich em Jeistlichen. Wan wie dee no daut niee Bunt no lieren doonen, Erkjantnis jäwen, daut see weeten, nu sie ekj veauntwuatlich, doa es, wua daut aunfangt to foten. Spricha 4,1 sajcht: "Kjinja, hieet no de Zucht von däm Voda, hieet no de Lia von june Elren, von jun Voda." Dan sajcht daut, wäa doa lieren deit von de Elren, dee es kluak. Wada no daut niee Bunt no. Wan wie woaren werkjlich Gottes Wuat brucken un daut lieren onse Kjinja, dan woaren onse Kjinja daut niee Bunt aunwanden un dee woaren krakjt daut horchen, waut Gottes Jeist leiden deit. Spricha 6:23, daut Jeboot es een Licht. Waut fa Jeboot? Daut waut de Elren ons lieren. Junges, daut waut june Elren junt lieren, daut es een Jeboot waut junt oppdachen moaken woat. Weet jie waut, mien Ella es aul doa, daut onse Junges sent aul maunchmol no mie jekomen un jesajcht: "Papa, nu es mie kloa waut du dan sajchst. Nu kaun ekj vestonen." Wuarom? Wan see horchten no daut un deeden daut. Nu kunnen see vestonen. Aulsoo aun däm Harn, daut wie onse Kjinja uk äwadreien om Harn. Daut es nich bloos wäajen mie, daut ekj saj, moak die nich too väl Schult. Daut es nich bloos wäajen mie, daut ekj saj, doo diene Kjinja nich too väl jäwen. Daut es wäajen de Erfoarungen, waut Gott sien Wuat lieren deit, daut wie dise Stoopen aula nämen motten. Un de Kjinja aules jäwen. Kjinja, nu kjenn jie wellich de Uaren too hoolen, wan jie wellen. Oba ekj well junt Elren daut sajen. Ons dree Junges, dee haben mie aul aula jefroacht. See sent aum Aunfangen met buaren. Un eena, dee säd to mie: "Dad, woo mott ekj daut doonen? Ekj hab aul 10 Joa jeschauft. Ekj well noch mol ut de Schult rutkomen, daut ekj mol mea Jelt haud fa de Kjinja. Un daut es aul mol 10 Joa, dan gonen dee von Tus, un noch hab ekj bloos emma Schult. Woo mott ekj daut doonen?" Weet jie waut ekj ons Sän säd? Ekj säd: "Ekj wensch, du kjeemst nich ut de Schult ver 10 Joa wieda. Om daut diene Kjinja nich aules kjennen, waut dee wellen." Wan onse Kjinja, dee weeten nich, woo vedorwen see woaren, woo schwoa daut woat sennen, doano aunfangen to buaren, wan see aule Wellen haben jehaut. Ha, Dad kjeep mie een Four-Wheeler. Ah, okay, de Dad kjeep een Four-Wheeler, haud goot Jelt. Dan sajcht de aundre Jung: "Ekj well uk eena." Eena rieekjt nich too, na, kjeep noch eena. Dan sajcht de Dochta: "Mie fält uk eena." Na, wan sikj ieescht befrieen, dan mott de Maun, Fru, jieda een Four-Wheeler haben, dan noch jieda eene Koa, dan noch waut aula. Un see haben nich Jelt. Sent unja Schult. "Dad, kaun ekj Jelt haben?" "Ah, jo, hia es Jelt." No 10, 15 Joa, waut de Dad haft sikj Meaj jejäft, dan gonen dee bankrupt ut. Un daut es nich ne Leew, wan wie onse Kjinja dän Wajch opptrakjen doonen. Ons aundra Jung säd uk, daut es bloos emma soo schwoa. Siene Junges sent veleicht 13, 14 Joa. Hee sajcht: "Woat Läwen emma soo schwoa sennen?" Ekj säd am krakjt dit. Ekj säd: "Ekj frei mie, daut die daut schwoa jeit en Material. Wan daut moakt die met de Junges toop kloa. Daut kjemt nich aula bloos toojerant. Du motst tooseenen." Ekj säd: "Ons wia daut uk schwoa. Bat jie Junges von Tus jinjen. Nu rant et leicht." Ha, wieren de Junges bloos em Stich? No. Oba ekj schauft aules, waut ekj kunn, daut de Kjinja wull, de Junges wull Oabeit jäwen kjennen. Un daut ekj dän rajchtet Väabilt wull sennen, bat see von Tus jinjen, dan kunn ekj noloten, jo? Dan mau eemol durf ekj nich mea un mea un mea kjeepen. Dan fang wie aun to vekjeepen. Waut passieet dan? Eemol blift Jelt äwa. Un ieescht emol, wan ekj em Shop nenn jinkj, dan haud ekj een gaunzet Kart voll Jereetschoft met rut. Een Jereetschofthaundel, jo. Nu, wan ekj doa nenn go, es nich een Dinkj, waut mie fält, wiels ekj weet nich, waut ekj met daut well. Soo eena brukt nich mea soo väl. Un ekj säd to onse Junges: "De Tiet kjemt." Jie wudden jlikjen, see sajen mau: "Ekj wudd uk jlikjen, aus Dad haft." Dee brukt nich emma no Jelt froagen, dee haft aules, waut dee well. Okay, ekj säd, wan du 60, 70 Joa best, dan kaust du uk aules haben, waut du west. Wan du mau daut woascht wellen, waut du kaust. Daut es de Unjascheet, jo. Un ekj well nich sajen, daut wie aules haben rajcht jemoakt. Wie jinjen, ekj sie eena, waut bankrupt jinkj. Wuarom? Wiels ekj docht soo, ekj wudd et moaken. Ekj duck mie soo jewaultich aun, un en 1975 jinkj ekj unja. met miene Fru toop, oba ekj säd äa daut nich. See wist daut goanich. Well, see wort daut aun met Tiet. Soo daut sie ekj hinja mie. Oba daut halpt mie. Un weet jie waut, Junges, junge Mana, daut halpt ons to lieren. Doa neem ekj daut toom lieren un daut jeef mie Weisheit. Von doa aun haud ekj eene Räakjnunk. Aul väl mea Dinja steit, waut ekj doa lieren deed. Soo Hebräa 8, Varsch 10, doa sajcht: Gott selfst schrift ons daut Jesaz em Hoat nenn, un woa wie onse Kjinja daut lieren, daut wie dee kjennen loosloten. Nu een kjlien bät noch aun de jeistelje Dinja aungonen. Kjinja sent veschieden. Some sent jehuarsom, dee froagen de Elren aules, bat 20 Joa, bat 25 Joa. Some, dee wellen von 16 Joa aul selfststendich sennen un Jelt aula selfst hoolen, kjeepen Kjleeda fa sikj, soo aus see wellen, kjeepen Schoo, soo aus see wellen, aules wellen see selfst. Soo es et uk, wan de Kjinja ieescht bat doa sent, dee wellen sikj befrieen met wäm see wellen, see brucken nich Mom, Dad froagen, dee sajen, jo, wie bloos emma nä. Soo ekj woa selfst gonen. Un ekj hab väl Erfoarungen jemoakt met soon Staut, daut de Elren mie froagen, waut mott wie doonen met ons Kjint, daut es onjehuarsom. Daut haft sikj bekjieet, oba nu es daut 18, 19 Joa, wie haben kjeen Say mea. Daut es eene wichtje Städ, wua wie motten de Kjinja veauntwuatlich moaken. Sea väl Elren, dee rieten trigj, wan de Kjinja too wiet gonen. Krakjt soo aus fräa met Pieed foaren. Wan de Pieed too bosich rannen wull, dan reet wan, ekj hab daut nich beläft, oba ekj hab jeseenen. Dan wort aun de Linie jeräten. Ho! Nich soo bosich. Soo doo wie met de Kjinja, wan dee ieescht 18 ooda 19 Joa sent. Bräakjen un bräakjen un bräakjen. Un de Kjinja feelen, wie bräakjen, un dee rieten un rieten un rieten. Waut doo wie dan? Un ekj saj, wan dee äwa 18 Joa sent, doa es Tiet, daut wie aus Elren dee aunfangen, de Linie loos to loten. Un weetst waut, veleicht es et dan daut baste, du kjrippst mol vom Buggy rauf un steist besied un latst am de Linie, dan lot am doa mol jane Fenst joagen, daut de Feebastang aufbrakjt. Daut es bäta aus bloos rein emma bräakjen. Un ekj hab et jeseenen, wan Vodasch mol loosloten doonen. Un ekj well junt eene Jeschicht vetalen von een Voda, waut mie mol kjeem froagen, waut mott ekj doonen met miene Dochta? Dee well sikj met een onbekjieeda Jung toop sennen, daten, spazieren, romdriewen, waut saj jie daut aula? Un ekj hab dee aul soo jewoarnt un soo kloa jesajcht, du hast nich Frieheit. Un emma wada kjemt de Jung opp dän Hoff un see jeit rut un spazieet met am. Un am woat de Moot soo voll. Hee weet nich, waut to doonen. Hee sajcht schlieslich to de Dochta, aus de Jung doa wada doa, un dan well hee dee bennen hoolen, dan kaun hee daut oba nich, dee well bloos rutgonen, dan sajcht hee: "Okay, du kaust eene haulwe Stund met däm räden." Well, un jie weeten, waut dee Voda deit no eene haulwe Stund. Dee sett un kjikjt, aus de Däa woat opgonen. Un dee deed nich, un dee deed nich, un dee deed nich. Un hee luad bat Klock 12. Un dee bleef buten. Dan jeit hee rut. Un ekj weet krakjt, wuarom daut jinkj. Ekj hab uk no onse Kjinja jeluat. Dan haft eena een veploadet Jewessen. Un eena haft eene groote Wut. Un eena prachat iernstlich no Gott, waut saul ekj doonen? Daut es aula bennen. Un en däm oppjeräajden Toostaunt jinkj hee rut no daut Foatich, muak de Däa op, foot de Mejal om Oam un reet dee doarauf un hold dee aun. Näakjsten Dach wia hee bie ons. Hee säd, ekj hab mie bettalich vesindicht, waut mott ekj doonen? De Mejal es toojeschloten, rät nich, kjikjt iernst, ontofräd. Un weet jie, waut ekj am Rot jeef? Go no diene Dochta un bekjan daut, waut du jedonen hast. Hee säd, hee wia 3 Joa bekjieet, 19 Joa, von 16 Joa bekjieet. Ekj rod am too, hee sull siene Dochta veauntwuatlich moaken. Hee sull noch eemol äa Läwen to sikj nämen, erkjläaren noch eemol, daut dis Jung es nich bekjieet. Un wan du die woascht met däm befrieen, daut kaun sennen, du woascht niemols een jlekjeljet Läwen haben. Doo daut noch eemol un dan saj to de Dochta: "Oba ekj woa die nu loosloten. Du best groot. Gott sien Wuat woat die rechten, nich ekj. Ekj well die wieda behaundlen. Du best welkom tus, oba ekj woa die nich mea woarnen wäajen dän Jung. Wan du west met däm Jung toop to sennen, daut es diene Entscheidunk. Well, de Mam wia uk, dan sajcht de Mam noch: "Na, wie kjennen onse Dochta nich en de Hal nenloten." Ekj weet, daut deit Elren wee. Wie haben daut selfst jebeläft, wua eene Dochta nä säd, un wie leeten dee loos. Waut hia passieed, dree Doag lota, dan kjeem dise Dochta un deed Buße. Wuarom? Wiels de Elren leeten äare Linie eemol loos. Un dit es schwoa, dit es nich eefach, oba dit es Gott sien Wuat. Wie brucken onse Kjinja loos to loten un loten dee Entscheidungen moaken. Doa sent soo väl Kjinja, waut orrajchte Entscheidungen moaken doonen, oba väl mea sent doa, wiels de Elren dee soo fausthoolen, daut es krakjt soo aus kjliene Kjinja sent, jo. Dee wellen bloos mol loos. Un en dis schwoaren Toostaunt, wua see loos wellen, rieten see sikj loos, gonen em Sindeläwen nenn un sent gaunz vebettat. Soo, ekj jleew, daut es needich, daut wie werkjlich loosloten doonen. En Titus Kapitel 2 un 1 sajcht et: "Du oba räd heilsome Lia, soo aus sikj daut jeziemt." Soo, wan wie nichtern bliewen un onse Kjinja daut lieren, daut wie dee kjennen loosloten, veauntwuatlich moaken, von junk aun, dan aus see oolt woaren, veauntwuatlich moaken un dee werkjlich daut lieren, daut wie dee kjennen loosloten. Un dee werkjlich Gott sien Jeist äwajäwen. Well, manch eena woat dan froagen: "Na, woo mott ekj daut doonen? Onse Kjinja, dee sent nich jehuarsom. Dee doonen daut nich." Een Voda säd mol to mie: "Du rätst to soone Menschen, waut jehuarsome Kjinja haben, oba ekj hab nich, woo mott ekj daut dan doonen?" Well, ekj wudd dan Rot jäwen, ieescht die mol selfst priefen: Wäa best du? Waut deist du? Best du unja dise Ordnunk von Gott sien Wajch? Best du Gott jehuarsom, soo aus du wurscht jleichen, daut dien Sän wia? Un dit es waut väl mol es, dit es waut mie traft. Dan mau eemol waut ekj aun, ekj velang daut von miene Kjinja, waut ekj selfst nich jedonen hab. Ekj wudd jleichen, de Kjinja wieren mie soo fein jehuarsom, oba ekj jinkj opp de Kaunt, Gott jäajenäwa jehuarsom sennen. Un daut sent fa mie de ieeschte Wäaj, daut wie selfst dan kjikjen doonen, daut ekj mie unja Gott doo, doa sent uk woare Wunda, waut Gott deit. Hab ekj selfst beläft un aundre seenen beläwen, daut wan een Voda ontru es, hee woat doll, ooda hee es beleidicht, ooda hee es jietsich, ooda hee es en Sucht bennen, waut emma daut es. Un dee Voda, dee connect met eemol toop unja dem Kjriez Christi un woat jeleest un frie. Un kjemt met daut Zeichnis ver de Kjinja. Daut connect de Kjinja uk. Daut es waut passieren deit. Doa weet wie nich, waut fa Wunda Gott kaun doonen. Un daut weet jie, waut wudd jie sajen, wan jun Voda mol wia jekomen, toopjebroaken, ver dem Kjriez un haud Buße jedonen to die? Latsta Varsch em Oolen Bunt. Doa es de Profezeiunk derch Maleachi. Un doa sajcht et, daut Gott, dee woat een Elia schekjen, daut meent een Profeet schekjen. Un dee Profeet, dee woat moaken, daut de Vodasch sikj to de Junges bekjieren un de Junges to de Vodasch. Un weet jie waut, daut es de Jeläajenheit, waut du un ekj vondoag haben unja dit niee Bunt. Daut jieda Fäla, waut du jemoakt hast, kaust du to diene Junges un diene Dajchta die bekjieren, Buße doonen. Daut es mien Rot fa daut. Wan du Problem hast met diene Junges ooda diene Mejales aun dee Dinja, dan doo du die bekjieren ieeschtens to Gott un uk to de Kjinja. Daut deit Wunda, wan een Voda toopkjnekjt. Krakjt soo eene Mame. Wan dee toopkjnekjt un sitt äa Sindeläwen, waut dee Gott jäajenäwa jedonen haft, un jeit no de Kjinja, un de Kjinja derwen noch mau naut sennen, waut daut fa Wunda deit en de Kjinja. Oba weetst waut? Dien Fleesch woat motten to Sied gonen. Fleeschlich kaust du daut nich. Wan du dit ieescht enseenen woascht, dan woascht du dise heilsome Räd aunfangen to haben. Du woascht diene Kjinja aunfangen to respekten un to ieren un to mettofeelen, woo dee daut jeit. Dan woascht du dee zichtjen, waut meent daut? Nich vekjielen. Du woascht dee erkjlären met eene reine Leew ut de Bibel, waut kaun sennen, de Kjinja woat schnieden, wee doonen. Un ekj hab mol jesajcht, wan du mau eemol Kloarheit kjrichst, du hast dee aul aulahaunt väl mea Frieheit jejäft aus du wust, oba dee wieren soo drinjent, du wust nich emma nä sajen, du wust nich emma doll sennen, du mau eemol woascht veleicht mau sajen, Kjinja, weet jie waut? Ekj see, ekj hab oajch jedonen, met junt jie daut een Four-Wheeler kjeepen. Ekj see, ekj hab daut jedonen, om bloos mol notoloten, jie sellen mol tofräd sennen. Un von nu aun well ekj Gott sien Wuat jehuarsom sennen, un doa woat something aundasch sennen aus bat nu. Oba ekj leew junt von Hoaten. Doa sent soone Dinja doa uk. Soo, wie haben mea Dinja, to de Mames well ekj een bät räden, aus een Varsch en Titus, wua daut sajcht, jie elre Frues, doot junt mol heiljen. Un doot june Dajchta mol lieren, woo see kjennen Mana leewen. Woo kjenn jie Frues junt heiljen, toom june Dajchta lieren äare Mana leewen? Daut es junt, jun Maun unjadon doonen. Daut es nuscht, waut dolla de Dajchta woat lieren, sikj frie to befrieen, aus wan see seenen, woo Mom, Dad leeft un unjadon es. Respekt. Daut es waut et brukt. Dan woaren de Dajchta äare Mana leewen. Wua mau daut aunjefongen, bloos wan see befriet sent? Hia sajcht et de elre Frues, ekj wudd sajen, doa wua june Dajchta oppwaussen, lieet dee daut. Oba weet jie waut? Wie Mana motten dan veleicht een bät opp de Kjneeen krupen, ons een bät schämen un werkjlich miene Fru saul miene Dochta wiesen, soo frakta Mensch aus ekj sie, soo doll un waut es jammer woa. Weet jie waut? Wie brucken aun dise Kjäd to henjen, waut von Gott, Christus, Maun, Fru, Kjinja jlikj henjt. Un doaraun woa wie de Gottes Wuat lieren. Un doaraun woa wie doa komen, daut wie woaren met Fräd kjennen. Weet jie waut? Kjlien bät aun Befrieen jedocht. Ekj see daut maunchmol, wan Lied sikj befrieen, de Briegaum, dee steit väa, un de Voda to de Brut, dee leit de Brut aum Oam no väa, un dan lat hee dee loos un jeft dee dän Briegaum. Un weet jie, waut ekj em Hoat dan denkj? Ekj wensch, daut wie em Hoat soo stonen. Un ekj jleew, daut es välmol. Well Gott veachten, jieda eena es ut. Oba wan daut passieren kaun, weet jie, dan doascht du nich Trubbel haben met diene Schwiegermutta. Dee lat loos. Un dee freit sikj von Maun, waut Veauntwuatunk nämen deit. It's no light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Anywhere I go. Licht saul emma schienen en dise diestre Welt. Mien kjlienet Licht saul emma schienen en dise diestre Welt. Mien kjlienet Licht saul emma schienen.